filmida, vaid selle jaoks, et oma esimest kuradi kala, lennuka kala jäädvustada. Ja või ühtki lennuka ongi saada? Ei, jääst olen, aga mitte nüüd niimoodi ekstra. Rohka tahad seda? Ma ei tea, mis seda on, kui võtta on täis. Mina võtan mõõdukalla tõra. Selle peale mõeldud, et kui võtame ära, see on mõõdukala, midagi erilist kui mõõdukala, et kui me paneme. Pronksi narkar!